Kaana ka mieri 6 ikethirite getutira uturo bwako cibitarine imwe Meru kuumania karaciarwa nyuma ya mwana ukulikithua kwithirwa na murimo jwa nkoro. Ucwira mwana ukima ikuringithitie nja yoo na njira inene, ara bati mibiko imitheri kuumania nabo kuthiurunkania na cibitari nkabo kweria ucwira mwana utethio. Ithe no utaririe inya kwinga nduka yawe Lare kuumania na nkarama inene iria ithirite yi muthia. Ta Gaki Mutegi na rono ruru rwa kurituia nkoro. Kaana kangi gancwite, ntakona, no gantwire cibitari, binkwenda, binkuromba aki kiri antu ibantethie. Gikui kiriro kia Ginwa Levi Mutugi, kaana karia kena ukuru bwa mieri 6 na kuuma guciarwa gataumagara murango nwa cibitari, na nontu gaciarirwe kena thina ya nkoro na i mwana utwire kiri oxygen kuuma guciarwa gwake. Tweta karingwa mbica gwatuika kaana karia kena hole, kena kalina nkoro na kena pneumonia. Alafu indi irio kaana gatwikire twandikirwa ndawa, gwatuika na kuita miruki, ekirwa ki under oxygen, ena 6 month under oxygen, atiumaa kuo. Ti mama no feed mwana, mwana no anywa kinya ndamufeed, aria akunyira nkokira nwe ringi, indi binkuromba aki no utethia at least mwana uu acorrectwe, tumbe gucoka mucii. Igeria ria aciari ba Mutugi bwa gucungata kiri macibitari mwanya mwanya aga nthiguru ya Kenya iburemete buru. Na mwankira thaino mwana uyu abati kuthi nthiguru ya India gutungatirwa nontu buri murigo munene buru kiri aciari bake. Na gitumi ni ati mwankira thaino ibatumirite mbeca na utonga bwao bunthe na batatigwe nwa nambi. Itweretie na madaktari bonthe, cibitari cionthe itweretie a Kenya, lakini ni iremi. Gwatuika mwana no India akomba nibo bena macini iria ibatire kundumia mwana uu. Kaana ketite India, karitwe 2.2 million. Irombe ndi kiri atongoria mwanya mwanya amwe na antu ba wendi wega batonyere na kiria benakio, no abombe kwona mbeca iria ikwendekana 2.2 million, kaingo Levi omba gutiritwa nkoro na acokere uturo bwake. Nsumbukite mono kuria cibitari, nkuromba antu bonthe, MCAs, governors, ukinya president no ukumire antuine aa bakomba gututethia nkauma cibitari. Itukuromba antu ba wendi bubwega, baria bakwona kiriro gia kaana kaa cibitari na ina, bututethie, ngavana, ma MCAs na ma MP na senate, tukuromba riromba, bututetherie tuume thina ino, nontu inya ngarama ciongo itutumirite, gutibi tutierie kufeed mwana uu iria na pampers, tuthiritie inya transport atutiona. Twerete njira inyingi cia ucwa mbeca, na aria maturene twacwa mbeca iratwika itikwana nontu bwa ngarama iria irio, na riria kuratwikire kwina referral ya gwita India, ibu untu turonire ni bwega twikire mantu ja ruuone kenda tutethua. Kuuma gicigo mbunge kia Buuri, nkiripotera nteto cia Weru, ni ukambitaga ki Mutegi.